Ministériu Saúde seidauk transfere pasiente Januário da Conceição ba rai-liur hodi halo tratamentu, maske hetan ona autorizasaun husi Junta Médika Hospital Nasionál. Januário da Conceição Maia hahú moras bainhira halo fulan 5, no rezultadu diagnoza hatudu katak Januário sofre moras fuan, nune'e família lori Januário ba Hospital Nasionál hodi hetan tratamentu husi médiku espesialista sira, maibé husi tratamentu ne'e, médiku espesialista sira haree katak pasiente Januário presiza halo transferénsia sedu ba rai-liur hodi halo tratamentu tanba iha problema ho fuan ne'ebé grave. Nune'e família pasiente trata kedas dokumentu hodi submete ba Junta Médika iha fulan Agostu tinan 2024, no família sira tenta konfirma beibeik ho Junta Médika no Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar, DNAS, maibé to'o agora fulan 6 ona seidauk iha rezultadu hodi transfere pasiente Januário ba rai-liur atu halo tratamentu. Ami tama iha Hospital Dili Bidau, iha tanggal 13 bulan 6. Maibé prosesu ne'e, ami baixa iha hospital ne'ebá ne'e, iha durante ne'e iha fulan 3 nia laran. Entaun, iha bulan 7, doutór espesialista ida mai husi Singapura, mai deteta leno ona pasiente nia moras. To'o iha ne'ebá, sira leno iha loron sesta, i depois iha segunda rona rezultadu. Rona rezultadu katak sira dehan, ki'ikoan nia moras sofre fuan. Nia fuan kuak, tenke lalais para ita bele salva ki'ikoan nia vida. Entaun, iha ne'ebá sira doutór sira haruka ha'u sarani nia, telefone amu husi Becora mai sarani nia, depois urus nia sertidaun RDTL, sertidaun, pasaporte. Iha tempu ne'ebá ha'u mós hanesan fuan boot ba ha'u-nia oan, ha'u urus, ha'u buka meius tun sa'e osan para ha'u urus pasaporte hotu, hatama iha bulan 8, bulan 8 2024. I depois hatama iha ne'ebá, hatama ba médiku junta, i depois médiku junta prosesu, hatama mai iha ambulánsia MSS nian. I depois iha MSS nian, hatama tiha, doutór sira dehan, pasiente nia aman tenke bá cek beibeik para hodi nia rezultadu ne'e bainhira maka ita bele arranka bá para hodi salva ki'ikoan nia vida. Ha'u mai cek, cek, cek iha ne'ebá, dalan la iha, sira dehan hein, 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 hein to'o dehan ita-nia governu ne'e seidauk halo pagamentu ba ospitál iha rai-liur hanesan Singapura, Malaysia, Jakarta. Iha momentu ne'e ospitál tolu mak bele simu ita pasiente husi Timor. Maibé iha tempu ha'u bá cek, iha ne'ebá sira dehan, agora estadu seidauk selu be, ita labele bá, ita tahan netik lai. Entaun, tahan, tahan i depois ha'u mai cek fali sira dehan, Singapura la simu pasiente husi Timor. Tanba ne'e sei kleur, se ita hein, ita-nia estadu halo pagamentu kleur la halimar. Entaun, sira dehan bá hasoru fali médiku junta para muda nia ba nasaun ida ne'ebé mak agora daudaun bele simu. Entaun ha'u bá hasoru doutór, diretór iha Hospital Bidau nian, dehan muda ba Malaysia. Entaun iha tempu ne'ebá muda ba Malaysia, ha'u mai cek sira dehan seidauk hela de'it. Ha'u bá iha ambulánsia ne'ebá MSS nian sira dehan seidauk. I depois, ha'u hanesan, ha'u bingung loos, ha'u dehan, ai, tanba saida mak kleur ida hanesan ne'e. Pasiente Januário nia aman sente triste ho informasaun ne'ebé foin lalais fó sai iha média katak Prezidente Repúblika halo intervensaun hodi transfere urjente pasiente Longuinhos Monteiro ba rai-liur hodi halo tratamentu. Foin lalais kuandu sai iha média ami rona, ita-nia na'i-ulun boot balu moras fuan hotu, maibé sira lalais liu sira atu bá. Maibé koitadu ami ki'ikoan ne'e, ami-nia direitu mak la iha ka? I ami ne'e mak la vale ona iha Na'i Prezidente nia matan ou Primeiru-Ministru ka Ministra Saúde nia matan maka moras ida ba ami-nia oan, moras ida fuan ida ema hotu dehan doutór sira, espesialista sira dehan grave tebes ne'e, husik hela de'it. Mas karik iha seluk, na'i-ulun sira seluk mak moras, ohin moras aban tenke arranka ona bá. Entaun ha'u hakru'uk ba ami-nia Na'i Prezidente, Na'i Primeiru-Ministru, Ministra Saúde. Ami ki'ikoan ne'e mak la vale ona ba, la vale loos ona ba Na'i Prezidente nia matan ka, ou la vale ona ba Ministra Saúde nia matan ka, i ami ne'e maka la sidadaun timoroan. Mas, koitadu, ami ezije ami-nia direitu tanba saida, Na'i Prezidente ukun, karik ukun mós ema. Husi parte médiku seidauk autoriza pasiente atu fila ba uma, tanba haree ba kondisaun pasiente, maibé nia aman sente prosesu ne'e la'o kleur, no la iha osan atu sustenta sira-nia nesesidade loroloron iha ospitál. Nune'e pasiente nia aman deside hela ho família sira iha Caicoli hodi hein prosesu hirak ne'e. Ho problema ne'e, GMN tenta halo konfirmasaun ho Diresaun Nasionál Apoiu Servisu Ospitalar, maibé labele fó komentáriu, tanba sei presiza hetan autorizasaun husi Diretora Jerál Ospitalar, nune'e GMN kontinua kontaktu, maibé la responde. Santina de Jesus, GMN.